Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 18, versikulo 19. Tulungam ni kabsat mo, kat salakniban na kanto akasla nabilag abakod ti syudad. Ngam no makiapa kakankwana, di na kanto pastrakan iti balay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Manang Yoli, adto'y ti kapim. Agyamanak, alaya ading ko. Naitabo na ni Manong Mark. Anyang iti planom itama nang. Diyak pa'y amo, ading ko. Kasano lang ti panag-adal ni Ramil. Itataawanan ti amana. Patib karam ko matipakinakam mo. Kasapulan na ka ti anak mo. Diyak mo no sa dino ti pangalaak iti kwartang usaran mi iti anak ko. Sapay ado ti utang mi asaan anabayadan. Inutam abayadan. Inton adan pagtrabaho manang. Ngamno ita. Saan kumapay aday tati panunutam? Tapno saan ka unay ama stress? Agyaman ak unay iti panangisakit mo kanyak. Aleya, ading ko. Agawid kami pa'y kadamanong mo nga isko, Cheska. Sikapay la kumati agbati dito'y. Tapno adda kadwa damanang Yoli. Siyak manan? Una yun, tasyak la akanayon. Kanayon? Italaang mat. Adamat anak na kadwana. Sa balila tadya adda ka in nistoryana. Kantap na adda kumamot ta agluto. Kan mangpakan ka ni Manang Yoli. Amangan no maliwayan na timangan. Amangan no agsakit. Ay na, nagadukot at drama day ta a tao. Sana mabalin na siya ti agbati dito'y balayda. Agawid akmat tada napatag apag nami kadagiti gagayim ko inton madamdama. Anya? Napatpatagbay dagiti gagayim mo ngam ni Manang Yoli? Anya nga min ayat ipagdanagam. Kat bakit mata ni Manang Yoli? Kabaulan nan ti bagina. No di mo kayat nga ilutwan ni Manang Yoli. Siyak nga rudin ti makaam mo ang mga ramid iti dayta. Ala, agawid ka no agawid ka, Cheska. Siya kun ti mga sikaso ka ni Manang Yoli. Lakay, pasensya ka na. Apay ka ti Alea, bakit? Sa anak pa'y la makaawid ita. Da kayo lang ka ni Angelo nga anak ta ti agawid. Masapul akadwa akpay ni Manang Yoli. Naangro na ita, takasapulan na ti makasarsarita. Awan parikot iti dayta, bakit? Kadwa umpay ti kapsat mo. Narigat niyag paiso ti maawanan ni ti asawa. Ay, masyanak karod kan kwa na. Saan pa yun amang mangan? No di na kayat ti mangan. Painumam iti juice, pakanam iti tinapay. Bueno saan, painumam iti gatas. Tapno da karga ti tiyan na. Wen lakay, kasta ti aramidag. Kat agyaman ak unay, tamaawatan nak. Ay katwan amok namin tirik na ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Mala, agrubot kami nga ro, danit anak ta. Agan-anad kayo Umawag kanto, inton makasangpet kayon, ije balay. Apay akas dyan ni Nanang, Auntie Alea. Di na matensong batan dagiti bagbagakin kwa na. Ado nga ti pampanunutan ti inam, Ramil. Iso ano mabalin? Saan mo adisturbuan, ha? No adda masapul mo, syaklaang ti pangibagaam. Sapay la kumata maawatam ti inam. Uwen, Auntie, maawatak met. Alang harwad, agsaganakan, tapno saan ka amala daw iti pagadalan. Uwen, Auntie. Siya kun ti mangted iti kwarta apag pledem. Di kan dumaw dawat ka ni Nanang mo.
Wen, anti, agyaman nakiti kinaimbagyo. Wen asino ko mati agtitinulong. Di datayo matlaeng nga agkakabagyan. Manang Yoli, nakaluto akon iti kanan tayo. Mangan tamatan. Sa anak pa ang mabisin, Alea ading ko. Katno saan ka pa'y matanangan? Mga anak tuwinton madamdama. Ay namanang, di mo kumamot baybay ang tasalunat mo. Kasanulaangan ni Ramil no agsakit ka. Diyak mo, Alea. Kasla kaya't kunti matay. Ay, saan manang? Kaasi mo't ti anak mo no kasta. No kumangamintas an anak aksidente ti asawak. Saan kumamapasamak ti kastoy? Basol day jay ang driver. Manang, napasamak ang tinapasamak. Saan mo't siguro apagayatan ti driver ti panakat nagtilugan na. Anya nga iti mo tayo. Ang mga nadamat limad agura na iti asawak. Di ka kumaagpanunot iti kasta, Manang Yoli. Ala, umay kakit din, tamangantan. Ingka agdigusan, Manang Yoli. Ni, nagsapamatan. Wen ta Domingo ita. Intayo makimisa. Saan? Diyak kaya't ti makimisa. Ni, apay ngay. Masadutak amapan ijay simbaan. Anya ko mati kasadot mo. Katawan mo ti aramidam dito balay. Di mo ipilit ti kayat mo si Alea. Manang, pagsaya atam ti aramidag. Iso akayat mo man no saan. Sumurot ka kada kami. Manang Yoli, italaman na nakita ka nakaisam Wan, ading ko. Dakkel tinaitulong ti panakimisak. Tapno makarecover ak adagos. May sa atawanan tinapalabas. Sipod na tayo ti asawak. Panagkunak. Panawin matan tapno agmove onak. Ay na, maragsakan ak no kasta, Manang Yoli. Kasanungay. Di, saan akon nga agnaad diti balayo? Wan, mabalin mo ti agawid, Alea ading ko. Agyaman ako na'y kadagiti tulong mo kanya. Pasaray inal daw nga daka dito'y balay. Okay lang kanyak, Manang. Ni ngay Cheska. Ay, simurot ka no, itinobyo na. Anya? Wan, Manang. Kan inla ko na pa yun ti balay ana ipatakder na. Ay, anya matan tinapampanunot day di akabsat na. Sapay managbisyo, tinobyo na. Hello, Cheska. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Anya man ang tibaga, Manang Yoli. Mabalin ka di nga agawid ka dito balay. Uray dito kan nga agnaad. Tapno adda kadwa ti anak ko. Anya? Sa tino nga min ti papanamaya? Aga brodak, ading ko. Awanin ti makagapo. No apay nga agawidak dita lugar tayo, Manang. Naragsak akong dito ayan tinobyo. Sa maysa. Nailakok matan ti tawid ko adaga kan balay ko dita? Iso nga rod ako nak, adito'y balay ti pagnaadan nyo itinobyo. Jak kayat, Manang Yoli. Agabrod ka? Katawan mo't gayang mga sikaso iti anak mo? Ha? Saan ka langan nga agabrod? Asino kumati bambanugam ang mga sikaso iti anak mo? Ha? Anya? Oh, at to'y ti kape, Manang Yoli. Agyaman ako na ading ko. Adda ka din napatag nga ibagam, Manang? Papuskulak ti rupa ko ang ading ko. Mabalin ka di asikapay laang ti mga iwan iti anak ko. Anya ti kayat mo asawan, Manang?
Agabrodak ngamin. Kat awan ti pangital kak iti anak ko. Kastamot nan iti balay mi. Ningay, Jessica. Amangan no kayat na. Ay naading ko inawagak itay. Ngam di na kayat. Anya? Kat awan mo't tan tibukod da balay. Kanti damag ko. Makipagnanaad na lang kadagiti dadakkel ti nobyo na. Mabain akon nga agpatulong iti kabsat na ading ko. Ngamin, kanayon nga agungot. Ay, ala, manang. Nilaengan Ramil ti umay dito balay. Siya kon ti makaamu amangay wanto kan kuana. Masapul ka diya pumanaw ka, nanang? Kasapulan anak ko. Para matlaang iti masakbayam da ito yung aramida. Kaano ngay nga gawid ka? Diyak pa'y amuno kaano. Agsingsingpot ka dito ya. Di mo pagpungpung to tandaan tim alaya kan angkel mo isko anak ko. Wan nanang, agan-anad kayo met. Wan, umawag ak to kin ni antim alaya inton makasangpot ak ijay. Ay un gayam. At ti susi ti balay mi alaya ading ko. Sikapay lati makaam mo, ha? Wen, awan ti pagdanagam, manang Yoli. Nanang, dito'y ka di balay ti pagnaadan ni Manong Ramil? Wen, Angelo, anak ko. Yehey! Adamot langan kadwak amapan ije pagadalan. Wen Hey, Ramil, anya ti sirsiripam dita. Umunag kan Auntie, dagayam TV ijay sa halasyo. Manong Ramil, kayat mo ka diti agbuya iti TV? Ay, kayat ko Ay, anya nga iti kayat mo abuyaan? Sikan ate makamu. Ingkay pa'y nga ron agbuya. Taagluto akmet, iti pangrabyan tayo. Bakit? Dakon. Apay, anarabyan ka. Ay na, adong amin tinaramid ko gitalon. Ala, ingka nga rudan ag shower. Tamangan tayon. Owan bakit? Daramil kan Angelo ngay. Adada ijay salas. Agbuy-buya da iti TV. Aywan gayam. Imawag ka din ni Manang Yuli no nakasangputan ni Jabrod. Wen, itaypay la ka no. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Sige, nakag-showeran, bakit? Agawam ti ag shower. Tamangan tayon ton. Hello, Manang Yoli. Hello, ading ko. Kumusta kayo dita? Nasayat kami mat, Manang. Si Kangay, nasingpot ka di mo't latibos mo? Wan, nasingpot da kanya. Ay na, dakil gayam akumpanya ti pagtrabaho ak dito, ading ko. Oh, di dakkel mo't ti sweldo, Manang. Ngam narigat mo ti trabaho. Kabaalam day ta, Manang Yoli. Si Kapay. Ay na, bulaan nakmanan ako na. Katpod no, mat. Kita man kit di, no adapay ti bakante ang mabalin ko apag trabahuan di ta. Apay, kayat mo kadimat ti agabroad? Ay, wen Manang. Tapno makaurnong kami adagos. Kan mapatarimaan mi ti balay mi. Bayam, tanuadan to manan hiring. Ibagak to kan kaading ko. Ay, agyaman no kasta, Manang Yoli. Ay, un gayam. Si marungkar ka din dita ni Cheska? Awan mo't. Ay, nabayagan asaan ang nagpakpakita kanya. Kayat ko kumakumustaan. Ngam di namot sungsung-batan dagiti awag ko. Ay, busy siguro Wano, amangan no pampanunutan na nga da ipaaramid mo. Pangasim, Bruno. Isublim ko man ti cellphone ko. Amangan no ni Manang Yuli. Wano ni Manang Alaya timawag. Apay, tapno agipulong ka, ha, Jessica? Saan? Kaya't ko lang nga pa kumustahan dagiti kakabsat ko. Ulbod!
Amok a planom ti agipulong kadakwada. Apay at inong panag. No di mo kayat akabilan ka. Mangtad ka iti kwarta kanyak. Pangala ako maiti kwarta, katawan matrabaho. No kasta nga rod. Ilakok na ito yung cellphone mo. Kat ipupok ka dito yung silid. Titakan! Bruno! Di mo ilaktiri daw! Parwaran nak ditoy! Bruno! Lima atawan ng tinapalabas lakay. May salangan atawan, ag kolehyo matan ti anak ta. Wen nga rod, bakit? Sapay, awan pala urnong ta. Kasanungay, Ay, di saanan ang makapagkolehyo ti anak ta. Naimbag ka ni Ramil tagtrab-trabaho ti inana ija abroad. Sigurado ang mangipawit da ija iti kwarta nga usaran na iti pagadal na. anya nga tano, agpatulong talaangan kinimanang yulay, bakit? Mabainak mata namang ibagamanan kan ko na. Apay ko mangagbain ka, kat kabsat mo matay jay. Sa maysa, kanayon mo mat atulungan. Amangan mat no panunutan na aman ang gundawayak. Ay na, maawatan na mat siguro, bakit? Ipadas mo ta. Hello, Manang Yoli. Hello, ading ko. Kumusta kay dita? Nasaya at kami mat Manang. Kaslan naragsak ka. Agawid ka din? Saan pa'y? Ngum mahagsakan aklaan. Taiti saan nga agbayag? Malpas matanti balay nga ipatpatakder ko dito'y abroad. Ha? Balay ko na, Manang Yoli? Wan, ading ko. Inton malpas ama ipatakder, ag-migrate kayo matan dito'y. Dito'y tayon nga agnaad. At damot mabali na pagtrabahoam dito'y. Ay na, ay maragsakan aklaunay iti dayta nga imbagha, Manang Yoli. Talaga ka sa pulak ti pagtrabahuan. Ngamin, agkolehiyo matan ni Angelo, kat talaga akasapulan mi ti kwarta. Manang, talaga dakkel tinagbaliwam. Ad-adapi mintas kan sin Mexica. Siga talaga. O, katanya nga'y. Nailakad yo ka din dagiti papeles ako na nga ilakad yo. Wan Manang, nalpas amin Nasaya at nga rod no kasta ading ko. Urayan tayo laangan ti schedule ti flight tayo. Wan Manang, ni Jess kasama ti sumungad. Wan nga paiso. Ay, anyaman nga tanti bagana. Amangan no naamuan na anagawid ka. Kat kayat na ti dumawat iti tulong mo, Manang Yoli. Ti damag ko ngamin. Kat abusuan ti nobyo na. Iso ang nagtalaw. Nagawid ka matgayaman, Manang Yuli. Wan, idi pa'y napanalawas. Nagawid tain simpami dagiti papeles da Alea. Agnaad kami iji abroad. No kasta? Agnaad kayo amin, ijay? Wan, kat si Kangay, kumusta kayo matan iti nobyom? Nagsina kami. Takanayo nak ngamin akabilan, Manang. Kasta ka di? Manang Yuli, mabalin ka di nga agnaad akpay lang iti sigod abalayo. Awan ngamin ti amok apapanak. Gaputan na ilakok matan ti balay, ana ipatakder ko. Pasensya kan, Jessica. Ngam na ilako min ti balay mi. Agraman ti balay da Alea. Kasta ka di. No kayat mo, si kalaangan ti agnaad iti balay dagiti dadakkel tayo. Tapno saan ang mabaybayan. Ha? Manang,
Agyaman ak no kasta. Mabalin ka dito agkid daw iti tulong niyo. Ngamin, awan na pulos kwarta manang. Kan sorry. Gaputan na paida makidi kada kayo. Di kay tinulungan, idi ka sa pulan niyo titulong ko. Napakawan ka na ading ko. Kat si dada anak at tumulong kan ka. Gaputa kabsat ka. No si dadaan ka at tumulong iti padam a tao, nang runa iti kabsat mo, si dadaan tumat at tumulong no si ka ti agkasapulan. Ngarod, intay tumulong, tapno inton datayo ti agkasapulan, adan tumat si dadaan at tumulong kadatayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo, iti direksyon, Virgie Baclain, musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.